Den nos programa ku nos ta papia ariba seguridat den nos komunidat. Nos, mirando ku masha poko partido ta papia ariba e aspekto di seguridat i e apoyo ku mester tin pa nos kuerpo polisial, den nos programa 2025, Nos Aruba 2025, 2050, a pone un enfoke hopi speshal ariba e parti di seguridat, e tareanan rònt di seguridat kaminda ku nos ke pa barionan haña e outoridatnan legal pa por krea neighbor watchnan pa por yuda den e proseso ku si sierto momento ke siera sera kamindanan ku hefboomnan, kamindanan ku por naturalmente urbanisashon, kaminda kasnan ta biba, kaminda e e e e bisiñanan ke formalisá nan mes den un organisashon, ku esaki ta haña un apoyo i ta haña un base legal pa loke ta trata e aspekto di seguridat den nos komunidat. Meskos ku den nos programa tambe nos ta papia ku e aspekto di adiktonan riba kaya mester wòrdu atendí kaminda ku nos ke kambia e lei eksistente di curatelestelling kaminda ku gobièrnu pa algemeen belang hopi mas lihé, hopi mas rápido ke ta na e momentonan aki por atendé i ruim op, den e kaso aki mi ta usa e palabra ruim op den den e breedste zin van het woord, kaminda ku nos ta bisa ku e adiktonan riba kaya ku na e momentonan aki ta un molester i un peliger pa e komunidat di Aruba, pa e algemeen belang, mester tin instrumentonan legal ku nos por pone hendenan aki hopi mas lihé ariba kuratela, perkurá pa tin presupuesto pa e hendenan haya tratamento i naturalmente wak pa tin un nazorg pa e grupo aki. Kada dia ku nos no touch e tema aki, ta ta bai bèrdat dos hende, tres hende pa purba kura, ta wòrdu poni bou kuratela, pero mientras tanto tin dies mas ta bin na su lugá. I nos a mira esaki ta tuma lugá den nos sentro di siudat na Playa, nos ta mira e ta tuma lugá den sentro di siudat na San Nicolas i e ta un aspekto ku mester wòrdu atendí kuné i nos ta proponé un kambio drástiko den e lei di kuratelstelling pa por logra esaki.